Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidanbik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada dua kesempatan hidup kita yang ini apabila kita lewatkan maka akan diambil oleh orang yang dia tidak pernah punya niat. Kesempatan ini tidak mudah untuk diambil. Walaupun Bapak Ibu dekat dengan masjid, walaupun Bapak Ibu berdempetan dengan masjid, tapi belum tentu orang yang dekat itu bisa datang. Ya. Malah ada orang yang dia jauh. Ada orang yang dia tidak pernah melihat dan mungkin Bapak Ibu baru sekali saja melihat masjid ini. Tapi mereka bisa datang. Karena apa? Karena dua kesempatan ini tidak bisa diambil kecuali oleh orang-orang yang dia diturunkan oleh Allah, dia maunah. Dan tiasa Pak, Bu, ada Abu Jahal ge nya, Abu Lahab, bumina ge caket jeung masjid. Tapi ketika Rasulullah kemudian dia itu ceramah, ketika Rasulullah menyampaikan nasihat, beliau tidak bisa hadir. Kenapa? Karena belum ada yang diturunkan oleh Allah untuk dalam ataupun untuk terjun, untuk tiba di hati Abu Lahab. Naon bargina Bapak Ibu, sabab urang teu tiasa maksa jalmi lamun ayeuna hoyong kenging hidayah dipaksa ku urang pedah deukeut teu bisa. Nah inilah yang pertama adalah apa? Maunah. Maunah itu adalah apa? Kalau Allah sudah kasih dia kemudahan, ditolong oleh Allah, jauh ge diudag bisa kitu we. Aya jalmi hoyong tepang jeung Nabi tilu dinten tilu wengi Bu. Tapi jalmi nu unggal dinten penak jeung Nabi, kemudian dia tidak mau belajar di depan Nabi. Karena apa? Karena belum diturunkan oleh Allah maunah yang tadi. Kemudian yang kedua, ini yang kedua ya, yang kedua anu hese ku urang teu tiasa dipaksa, anu kadua naon hidayah. Maunah mah eta mah Pak bisa diusahakeun, ari hidayah mah wayahna we. Naon sababna? Karena orang kalau sudah tidak dapat hidayah itu walaupun dia pagiling gisik anger we hese. Ya. Abu Lahab ge Bu pagiling gisik jeung Nabi, malahan unggal aya Rasul anjeunna mah jiduhan. Setiap ada Rasulullah lewat, dia menudah. Kemudian setiap ada Rasulullah dia lewat, dia lempar. Tetapi dia belum dapat hidayah dari Allah. Dipaksakan ge anger we. Naon sababna? Karena belum ada dua ini. Jadi ibu bapak jangan paksa orang untuk kita datang kalau belum dapat dua poin ini. Satu maunah, anu kadua hidayah. Nya uyos teu naonnya. Urang teu kudu ngomongkeun batur, sakitu deukeut cenah teu ngajikeun bae. Bisi teh jadi pahala. Cek nu deukeut teh nya anu teu ini teh saya jauh-jauh daekan gitu. Kenapa? Kita juga biarkan aja. Kenapa? Karena setiap orang itu kan perlu ataupun apa ada yang diomongkan. Makanya ibu bapak kita berharap bahwa ternyata ini adalah sinergitas yang mudah-mudahan Allah turunkan berkah bagi kita semuanya. Kemudian yang kedua, ini yang kedua. Ilmu mah lain kudu ngarti heula. Dan ngarti mah nyusul Pak. Tapi ilmu mah daek heula sakitu we. Keur naon Pak babari ngarti ari eueuh ka daek. Ya, jalamina mah pinter, teu kaop diajar asup wae kana otak, tapi tidak ada kemauan. Makanya penyakit yang paling berbahaya di manusia apa? Malas. Jadi budak pinter ge ari malas mah anger bakal belet.
Tapi budak belet Pak, lamun anjeunna ayeuna kalau dia tidak malas, kalau dia rajin, itu akan pintar dengan sendirinya. Makanya oleh Rasul didoakan, Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari sifat malas. Kenapa? Karena yang paling pokok bukan ngerti dulu Pak, tapi yang paling pokok aya daek heula we. Sobi ibunya ya kadir, kadang-kadang Bu pangaosan teh Pak, da teu ngarti atuh Pak. Bubar pengajian, mama hadina mah usah nerangkeun naon, dukasna teu kaharti tinggal. Ya. Da usah geus cenah bieu teh jol katingali teh jol poe ku cenah. Da bajuna teh cenah koneng ngajol hideung. Oh, berarti apa? Ibu bapak tidak bisa dipaksa. Karena apa? Karena di dalam hadis Nabi itu yang menjadi catatannya adalah bukan pahamnya dulu, bukan ngertinya dulu apa? Man salaka tariqan bihi ilman. Orang ada kemauan dulu untuk mencari. Itu yang akan menjadi ilmu bagi kita. Sok tadi anu mapah ti ditu ti jalan ka dieu sabaraha lengkah ku ibu dietang ku bapak ka dieu sabaraha pahalana tingali punten Pak elmuna can meunang pahalana mah geus aya eta nu disebut salaka teh eta ilmunya belum dapat pahalanya sudah ada beres ibu di dieu bapak celeknya calik di dieu ngadoa mah ngadoa Rabbi jidni ilman warzuqni pahman ngadoa mah ngadoa tapi belum tentu apa yang disampaikan juga dipahami. Kenapa? Karena doa itu bukan untuk memahamkan tetapi doa itu untuk memberikan peluang kepada kita bahwa Allah ngasih pahala ku diukna. Pan ibu di dia tanya aya nu nunutan keun tong dicari ya aya nu heuai wae keun bae antep we heula aya anu begitu celek papangih jeung babaturanna 2 minggu teu papangih aya pangajian papangih joplek papangih jeung ngobrol we keun we heula antep nya naon sababna heudakeun ti apan tadina ge kitu malahan aya nu kusa aku bobojona teh jeung bapak cenah ngaji ka ditu cenah naon daripada gular-goler di imah nya di dia teh ngagoler we. Ya karena apa? Ya emang karena ibu bapak saya tidak menuntut orang untuk bapak ibu ataupun mendengar melihat tidak. Karena apa? Karena peluang untuk mendapatkan kebaikan bukan dari sana. Bukan dari sana, karena peluang kebaikan itu dari mana-mana. Dari orang yang ngajaknya, dari peluang yang diberikannya, dari kesempatan yang adanya. Sampai nanti ibu bapak, orang yang memberikan ataupun jalan. Dan untuk menyimpan kendaraannya di depan rumah kita. Itu pun ada peluang pahala. Kenapa? Karena dimudahkan oleh kita. Taeta anu disebut pahala teh kitu. Sakapeung pahalana mah ti mana we? Tuh tinggal Bu. Tuangeunnya. Ini kan belum, ini maksud saya, ini Allah sudah ngasih. Belum apapun ini pahala di dunia terus dipasihkeun. Keur jelema anu nyiar ilmu Allah mah tong boro-boro di akhirat di dunia ge difasilitasi sakitu we. Da usah ge can tamat ngajina, tinggal geus aya burger. Ya, terus aya tinggal ieu naon itu. Nu kieu geus aya, terus aya donat. Bari teh encan beres ngajina ge. Saya semakin yakin jalmi anu deket jeung agama mah ku Allah dijamin sakitu. Cing kinten-kinten lamun ieu teh kateda ku sim kuring dikumahakeun. Kan jol kapikir we asna usad teu dituang katinggalina mah cigana di bumi usad loba jelema. Tah kadinya pikiran teh. Kenapa? Bagi saya bukan itu. Oh iya, dijamin jelema nu deket jeung agama mah. Jamin nu jauh jeung agama mah boro-boro hoyong nu kieu hayang kopi wae Bu neangan heula. Ingin sesuatu saja dia harus cari dulu. Kenapa? Karena inilah fasilitas dari Allah. Saya yakin pulang dari sini Allah akan berikan fasilitas-fasilitas terbaik bagi kita semuanya. Bapak Ibu, kita akan menerangkan teori talqin menurut ilmu kejiwaan dan menurut ilmu neurologi. Ada seorang profesor dokter, dia namanya Ammar Al-Azhari. Dia punya bapak yang jatuh di sumur. Ayahnya jatuh di sumur. Lalu kemudian dia jatuh ke belakang dan akhirnya pecah pembuluh darah. Matak Bu, bapak lamun gebisnya, lamun aya nu gebis ka pengker, eta teh lamun kengeng ieu biasana sok pecah pembuluh darah. Kalau jatuh itu biasanya belakang dulu, itu biasanya Pak bermasalah di otak. Mata kelamun nerek gebis kaharep. Ya, lamun ibu rek gebis katu kaharep. Ari kaharep mah tidak terlalu beresiko, paling nangkupan kieu. Tah ka tukang mah resikona badag gitu teh.
Rata-rata orang yang jatuh di sumur itu kemudian dia tidak tertolong, itu rata-rata kan dia jatuhnya ke belakang. Itu rata-rata lah jatuhnya ke belakang. Dia punya seorang ayah, dia jatuh, lalu kemudian koma karena pecah pembuluh darah. Setelah dia koma, lalu terjadi sakaratul maut. Nah, ini namanya sakroh. Sakroh itu artinya di mana kondisi manusia antara mati dan hidup. Dalam bahasa lain namanya gomaro. Dalam bahasa hadis yang lain disebutnya sakroh. Makanya Pak, Ibu, minuman untuk orang yang mabok itu disebutnya muskir. Nah, kenapa orang yang mabok itu disebut ataupun orang yang mabok minumannya disebut musik atau muskir? Karena dia seperti orang yang mau mati. Jelema anu mabok mah tong boro-boro batur, dirina sorangan teu apa. Orang yang sedang sakaratul maut, jangankan orang lain, dirinya saja dia tidak hafal. Maka disebutnya dengan sakroh. Maka dia bikin sebuah alat. Kebetulan dia ahli neurologi. Dia punya alat namanya elektrograf. Elektrograf itu untuk mengetahui tingkat kedalaman otak manusia, dia rileks atau tidak, Pak. Itu namanya elektrograf. Jadi ibu, bapak, lamun hoyong kuninga, urang otak menuju stres atau napi henteu, biasa ngangeta. Katawis tidinya, gelombang otak kita berada di posisi yang mana? Kalau gelombang kita ada di posisi beta, kemudian di posisi dia itu alfa, itu akan berbeda-beda. Kenapa? Karena gelombang otak kita bisa diketahui sedang tingkat stres atau tidak, ada alatnya sekarang, Pak. Namina teh elektrograf namina teh, Bu. Sok beli ibu hoyong uninga, urang teh keur stres atau napi henteu, nganggo alat eta we, jika tinggal di tidinya. Oh, gitu. Tapi gampil kieu we, ngerah daripada ngangge alat eta awis, ibu gampilnya. Ciri jalmi stres lamun tos ngobrol kieu cenah meuni bararingung teh tos stres sakitu we. Ya. Jadi lamun ibu bade masak di bararingungnya ayeuna masak naon teh tos stres sakitu we. Kenapa dia bingung? Karena ada kemungkinan dia duitna leutik jadi we bingung rek meuli naon teu mahi wae. Nah, lalu dia pakai alat itu, Pak. Ini pakai alat itu dan terjadi luar biasa. Pada saat orang tuanya yang dia sedang sakaratul maut itu dideteksi sama dia, ternyata otaknya sedang mengalami recall of life. Orang yang mau mati itu dia mengeluarkan rekaman-rekaman hidupnya. Punten Bu, ya rada sahasenya ya. Simkuring rangkeunana moal gancang teuing. Sabab ieu mah engke urusan urang engke mayun ka Allah. Jadi orang yang sedang sakaratul maut, dia mengalami otaknya recall of life. Recall of life itu rekaman hidup dia itu keluar. Itu tergambar di dalam bayangannya. Namanya recall of life. Dan gelombang otak dia sedang mengalami sistem coupling, yaitu gelombang alfa dan gamma. Lagi hebat-hebatnya dia menerima informasi. Punten Bu, lamun aya nuju mabok, lamun ku urang dicariosan negatif, dia akan lebih negatif. Makanya kenapa orang yang mabok bisa membunuh? Karena ada kalimat yang dimasukkan ke dia, kalimat-kalimat yang negatif. Orang yang lagi mabuk, kalimat yang harus disampaikan kepada dia adalah kalimat yang positif agar dia berubah. Kenapa? Karena dia sedang mengalami recall of life. Orang yang sedang dia narkoba, orang yang sedang mabuk, itu sedang mengalami proses pengalaman hidup yang dia lakukan sedang direkam. Dan rekaman itu sedang diperlihatkan kepada dirinya. Ini hebat sekali Pak ini. Dan saya baca di jurnal internasional yang keluar dari Mesir. Itu ternyata riwayat atau dongeng ataupun cerita ini apa? Ini kemana-mana sampai dibaca seluruh dunia. Apa Bapak Ibu yang ataupun yang terjadi? Ketika orang sedang mengalami proses coupling yang ini, recall of life, sedang sakaratul maut, maka orang ini tidak bisa menerima kalimat lebih dari 12 huruf. Dia tidak bisa menerima kalimat lebih dari 12 huruf. Dan kalimat-kalimat yang dicernanya tidak bisa kalimat-kalimat yang susah dan keras. Tetapi dia butuh kalimat-kalimat yang lembut dan lunak. Paham maksud saya? Jalmi anu sakarat tekenging dibacakeun langkung ti 12 huruf tekenging. Ini bukan saya Pak, saya tidak berkaitan dengan dalil. Saya berkaitan dengan penelitian dulu. Nanti kita cocokkan dengan dalil. Lihat Bu, jalmi nuju sakarat teu tiasa dibacakeun surat anu panjang.
Dia hanya butuh 12 huruf dan ternyata hebat. Rasul menyampaikan lakinu mautakum la ilaha illallah. Talkini oleh kalian orang yang mau mati la